uchusi ase abana bali bakore sukuru ase isemi cy'obufundi nabo boliri moreta abana wachese sukuru rinde banyore system cy'obufundi biyamo Boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria iguriye chinguru cy'umuriro bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche n'iki company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bia artsan use short courses certificate na diploma nigo bwate aborokia bwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitiri ne wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate no mumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute niki kutoka kilomita moyoka kurosomochi umugwawa asepare nene yilami yakure konge kogenda chebera inche Kenneth Mongare Ngaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokwaretro mwana Gitwebe security gere guarantee. At present, abana tuwate 600 in all the departments. Togoson. Na yonyolire kwaretro mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Gitwebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Maragoba engia nando mwanchumu ligereria ekero chiaragire chensa inya ekero ngukwaregania ase nchira ya vene eli onkomanye ekionga chinsa inya munabaire kagokorekana korwa chinsemo ao isaranso ike ekero tokubwaterana nere Wilson Makori kurugale asensemerie bimanyererio incheni gonkuru kwa Ruth Kemunto kolende aya negatia yalitwa kwareganirie ase ekionga chinsa inya. Let us listen to them so that if there's possible to change a student from one school to another, depending on the capacity of the schools that they want to move to, we will do it. Emiroberio ya borokiwa ba grade ye ikomi gochaka bana litukolia lero ase chinsemo ao imeyense. From the government of Nyamira under my leadership, that we will continue supporting students with the need. Serikali ya kaunti ya Nyamira guchengero gokorabia kwa borokiwa abu yarengi gusira asa matemu iyo mwaka bwechiri 2025. Unabona gente nene chigasi kwenye chiatu chandire kulimia chigasi ekero kire nyumba nyasaye twanjirite kango guchinja asambita abantu baiti enibo yebirengo biguro nigo yasaliwa no murero ase chiro ya magena obutuko bugukira rero. Karibu omwanchwa omurigereria ekeunga chinsa inya nigo togochaka norobotiro gwechane kurwa ase chinsemo chamagina ase omuriro mutindi obakogwateka ase chireyo na gusalia enibo yechibesa chinyinge egento bono kerire abanchiriria bechireyo kogendera kororombia na kuboria serikali enyare ko bageko basira elio bagendere no buonchurire bwabo nonye nabo weka bono ekigia cha kyumuriro yu tikiraba agiye kumanyikana Nengor guharu nisioge injoyo mo bona gune kibuke kyumuriro na abegire ni benyingega ese nyichomo mugondo nchitimbu ati mugondo kokara egasiane ngorayera no ngorayera kurase koros kisimi
na gochachi na gokora mpesa bono no mustuko manene nanyora butuko murero kubumbucha ekebemberi paka twasunyukuririni eni boyonsi ya irega ange milioni ya mana saidi ya ire chisimisha banyene ibirore byane binyene nebinte binga so gwengi byo ko sisimi biyaya bono asara twanyorera nene sana asa serikali ya county etwaro kugania yani kama iso kutwara chinguru etokonye nono gwaterera ke kyagero no mugondone nongo rusije school fees nasomeria abana Oboga Robinson oyo omogo wabakora biashara magena gaiga one abero mujano sana so konyora sara bunenge ingomwe twanyora urogaiga aso ebintu bito koi bono apile tenega etoro basanganye county government ke konyara go to facilitate wetro mugabana ito simbarati etokolere boigo ege na into tonyore konyora chinguru nandi tubukere nerinde ase bali bairete ibintu byabanyene ibintu egere byari koya bage twari gusaba so wanja babira ni kigas suguri na bintu bindeiga Marieta nenjo eliondu sabuga no chairman w'ikiro ya magena ngaba igo muchiyoyo iga engencho bonore na bote to organize bia bintu byaga kire binde byarente yani obokongero wakiri buno bugantiri ko nyara ngokonye ko bintu bibwateine injira gite muchiyoyo bekubia elio ebyasara binyaka babiko gendera nanda batori gitu tukwetenya no kobwa ebyasara byo mucyuma gene mucyuma mugene obayiro monene mucyonyaka ko bari ko ebyasara 24 hours aserikali yetu ye county asomo yo gugwanja batoye gari aberesi sub county ya Kenyenya asinge njo yokonye mikasa bungiyiga egento kene twari go sabangelinga amangana itamagena twanya kone chinga kichinyinga security ndoro chinga neri buya nganyane chiyo machine chiroro chibwate byasara bakobeka mariogi chinga kibune chipa chibwata mariogi ona nyone kere ngento kobeke ko bantu baitu mbali ko nyara komanyanga chegekere nana bandete kere ngo musaje na rubwate gari ori kubugie honi agatura abantu baitu bakabuka tane Mayole Jackson ngo parabuno mumanire bumagena bw'ikiro ya magena ninchende nenere tase chire ngubwati ya ase entunde entanganikegima inse yomuroberio OCBC nigo chiskuru che secondary chinene gose senior schools chabere chikwaligania aborokiwa be grade ya 10 kagukwana chingaki alenge korotota omuroberio yo omwaziri bwechisemi omuske Julius Migos Ogamba nigo aberega koene kibuna nigo eserikali yaberege kubeka emerobilio au elikoene kibuna ngosirere chisemi ase chinchera chonsi arobotioru nigo twaleganiwa n'umuriketo Haron Ototonya Ingeri. This is their first admission of students under the national school with the C1 status. Magiga ya skuru je secondary chinene gose senior schools kobora omwaka omugima o 2025 batabwati class ya kianda gose kama kenda form 1 litkolia lero nigo skuru ao chaligania class ya kyoge 10 ase omwasiri wechemi muske Julius Migos Ogamba ara omorobolio yo. But in all the institutions we confirmed that the placement of grade 10 has gone on smoothly, is going on smoothly. So that the girls can we talked to some of the parents and indicated that they are being attended to and any of the questions that they have being answered. We are using the chemist IT module that we created and the team. Kolengana na mwasiri wechisemi muske Julius Migos Ogamba nigo emerobili yo yagendera buya na nigo anikibuna abobisa wechisemi nigo bagendete kurwa obokonyi ochiase abaiboli na boigo aborokigwa. In case there are questions arising out of the placement or any challenges that parents might have, so that their issues are attended to there and then. For example, where we might find that the student has been admitted to the school, but the school is not reflecting on the portal, they need them to reach out to go out and it's sorted out there and then so that the child can be. Boigo omuske Migosi nigane kibuna morobuli yo nigo ragendere go ikali tukoli chuma na wanyokugania kole aroro nigo amatuko arabaseko chikomentwa. The admission will go on all the way to Friday, and even after that we will be able to discuss and see what is the issue
a status report on Friday, and that status report will determine on whether we open another window for further admissions until each and every learner out of the 1.13 who did the KJSA are actually admitted. Because this being the first time that we are doing this particular placement system, we are anticipating that we will have these challenges, these teething problems, and so we are available to ensure that we navigate that space so that we do not disadvantage any student or any learner. So Chingakie chechio omosike migosi ogamba nigo arwa kuboria gochesa abana siasa nabo igo abarai ese ababoria banyaka bakurenda chingwana chibabiri bakobwatokana mono igoro ya masomo ase ayaneke muna nigo chigoita barokiwa nabo igo ababorie emioyo. And we must, as leaders and as government, we must support them to achieve those goals. So we must temper our words, think about what's the impact of the statements we are making. Maybe if you have a point, try and make it in a way that does not bring friction among the people that live in that space, or students or learners in the institution. So we're trying to pass a message. Please don't bring your politics into our schools. Mosike migosi nigalinga ukona iga chingikia talira chikuru ao kurodota moroboli yuwa gogochaka bwa barakwa begrasi ya ikomi. Even as we are doing this placement exercise, we are alive to the fact that some students sometimes can even go into depression if they do not get the schools they want. So we are alive to that fact, and we are saying let us listen to them so that if there is a possible to change a student from one school to another, depending on the capacity of the schools that they want to move to, we will do it. Aaron Ototo, Nyaingiri, Gatembe TV. Aborokiwa abegiredi ya ikumi bachaka kwelikia ase skuru au ime yense ya Kenya ase ebunge ya Kitutu Chache South skuru uchachaka omorobilio yoyo ase ego ikabono omorokiwa nonyeno yomo atrailikia ase skuru ya St. Thomas Raganga eyo kutoka ase bunge ya ward ya Bugusero ase nganeyo egendrete koleta mabuli mange asaba menyi chinsemecho anane baibuli Depon Asanya na roboti oruo. Tariki 12 nacho chirenge chitariki 4 uchesa borokiwa be grade ya 10 abuba gochaka senior secondary asentunde ntangani bari gochaka gosoa ase chiskuru ao aso kwarigania amasomo abo. Lituko ria rero gati yechiskuru imeye bunge ya Kitutu Chache South. Gati yechiskuru imeye bunge ya Kitutu Chache South nigo aborokigwa baba bagoswa chiskuru ao kurinde ase skuru ya Raganga nigo bataba bakurikia nonyeno morokiwa yomo. Egento bono kerera bange gotigara na maborio ase amatukare bosio. Kutara goika ase skuru yabamura ya Cardinal Otunga Mosucho nigo mubarobu abarokigwa ororekana aroro ase abarokigwa chimisato na 50 baba bakwerikia. Ni Albert Ondari, the deputy principal cardinal in charge of academics. In the whole exercise of admissions for grade 10 students, I'm in charge of the admission exercise. Currently, at the moment, we have received approximately 350 parents and students. Gusangana baibuli nigo ogati yabali abali kurikia bana lituko lya rero bagokera omurobelio anene oyobekire ase skuru yabamura ya Cardinal Otunga. Yetankorwe barini nyanja mamukora korubonga mwana ni harangere tugaiga tuanganganire lituko gochia selindo toroche exercise mbiya kagenderera mbiya to kwandru kurwa bali mumbaka chiprofect ogoteberere bunkororo buya stowendere takobera aborokiwa 50 nomo na 50 abubakageire uchigoso ase skuru yekorengana ne wizara yechisemi. We are expecting around 650 from the government students, those that have been placed by the government, and we expect that all of them will be in. In terms of meeting the expectations, parents have really tried. Wamejikakamua sana kushughulikia watoto wao, ndipo wameingia shule.
gosemeria gochia asabaibuli naboigo aborokia ninga aborokigwa abaiga babere bakwerikia asemia kitaterebosio bachigosoka bare abantu bengencho asobogima nainde tutarachiete ng'abana abo baitu bagochaga emyaka etateri mutu naende ngochibare gokora buya mono kubwa ase baruete. Baada ya miaka 3 hao watoto watakuwa wamekuwa watu wazima ambao wanaweza kujikimu katika maisha. Inga kibono anene chiskuru chinyinge chechi boarding gose chiri abana bamenyete ime cyararakanire kurikia omubaro omuyabwa barokiwa kurende ase chiskuru chiria chechi day school nigo cyararakanire gutwara omubaro moke kuripotire gataseni kiao kia getembe kuroiga se bunge ya Kitutu uchache South area na enkoro kwa Dipon Asanya Mbia mono omurikito Dipon Asanya asoroboti uruo ekero tokwenda ase bunge ya Kitutu Chache North aborokiwa begirerie 10 korwa ase bunge yu imeye county ya Kisii nigo baikirana na kwerikia ase chiskuru au kurende ase nsemeyo chinga kirero liarenge elitukulitangani ase ikiyiga yaborokiwa gosoa ase grade 10 Banyana bo egati ye chiskuru kurwa ase ensemeyo nigo charorekanire kurikia omubaro make bwa borokiwa ase aborokia bakwanire ogosemeria kwabo. Daniel Ontiri na roboti ruo asoime. Chingaki aborokiwa gwetania emilioni emo nugutebere bacha keiki yegoso ase grade 10 Kenya ngima ense moroberio omuya wa masomo o competence based curriculum CBC matuko makaidre magaga yokubatokwa kwa machibu abo ye grade ya kenda ense ye wizara ichisemi kurwase bunge ya Kitutu Chache North imeye county ya Kisii moroberio nigorolekana gochaka buya segati ye chiskuru na segati abo omubero waboroki gorolekana kobainse ase litukulya lero litangani wekachinsa isa nebere chialero mugaso ase skuru ye secondary ya Tambacha yegotoke ward ya Kigogi skuru ikoragwa nomusubati nyoboka suma aborokiwa gwetania emeronge 5 mo tayari kwenye basoira sibirasi tayari gochaka masomo abo nechinga kicho aborokia baiga bagokere getambo kireke nana botoroche bagocha buya nana obyariganeti mbaro barangeria system mbaro barangeria social sciences and mbaro barangeria arts as a school yaito ndo what the STEM eliminate science technology engineering and mathematics social sciences nero na arts and sport science bona abanafunzi kibachire na intwegasi yetegetigarete ko banacha elinde baikirane amagani abo asobogima bwabo ukwa na chinga kecho nigo bamenta buna omuruburiga bwa masomo no muya na nocho kokonya asogokenia omochando bukuburwa chigasi asigati yabasai asa matukali busio specie nengia nonya kebwate enseme go saba enibo nkobekera abana boronge kogera ali asomwana bwa tobomanyi ali nwago segetwa bakakore boronge bono kiyachire tigatuye aligani elinda abanafunzi baito basome ase skuru ye secondary yengoto yegotoka Kitutu Chache North gati ya borokiwa kwenye boigo baikiranire ase skuru ye nakorengana no mwalimu munene Kennedy Bosire mbali no gosemeria bono goikirana kwabo ngochikoba kwa bwango ntoba direct to the right direction bachore na dichikare jiri jingiya ekiana kurusega matekara bare gochora jarenge ngamba manyete kikyara gokorekana lakini bono kibekire at this level ndobwata abantu bare specialized para abakonya ba direct na bali batanyare go chiche secondary can join technical schools banyare ko we prepare good time banyo bakore course yira chiko bakonya egati yechiskuru chirobego cherekana kulikia omubaro muya asabarokigwa begiredi 10 ngamo nelia ye secondary ya Nyakora yegotoka se ward ya Kigogi skuru ye secondary ya Gituri yegotoka se ward ya Sensi elia yebomura ya Itibo yegotoka se ward ya Munyerero ne skuru ya Baiseke ya Itibo yegotoka se ward ya Munyerero skuru ye secondary ya Baiseke ya St Monica Marani skuru ye secondary ya Sensi gati ye chinde chinyinge
nkuri butirigeta seni kya Gatembe kuriga se kaunti ya Kisii litirane nguru kwa Daniel Ontiri. Mbia mono omurikito Daniel Ontiri asogotwareganeria oroboturu tugwika kaunti ya Nyamira. Serikali ye kaunti ya Nyamira eyuerense y'omugavana obwe kaunti eyo Omuske Amos Kimuminyaribo kubwatirana ne wizara y'ekisemi anene kurwe kaunti eyo nigo litukulia lero batwara omuyega bwo gucengera ogokora buya kwa baorokiwa abukonye serikali eyo ekosomi wetera asomurubiri bwe scholarship ime ye kaunti eyo abo bale abangaini kolende bakorwa asichinka chiri chitari kwenyara nonyana bo nigo Omusikinyaribo alireira yokogendera gusira aborokiwa bonsi korwa ase kaunti eyo anene bali abangaini nababwate okonyora wense yona ase program eye komekia oriyo tari kwenyara mambinera bega kwenyara ekiagara nseye gote abare manda maoncholerani taribo lero ayeno motaka mambitori motaka taribo nando mwana nabara gotinya mariga taribo igo after congratulating everybody, I have to give commitment from the government of Nyamira under my leadership that we will continue supporting students with need. Like now I've told you, we have been having 751 students for secondary. And already, tumeongea na KCB, tuko na program, tumewa request, tumepatana na help. Kwa wale wanaenda TVET, mwaka huu peke yake, tuko na wanafunzi 660 kwa TVET, tuna support na wao wamalize kozi zao. Sisi tu tunataka tupatie heshima, upewa na parents heshima, mwenzake heshima na wengine heshima peke yake. In the month of March, before the schools close, and this one you will also be involved in getting gifts for good performance. We'll be even gifting your teachers who have excelled. Ile walimu wameweza kuscore the highest in different subjects. Nao tutawapatia zawadi kwa leo, sababu tumeitana hapa, hatuwezi acha nyinyi bure. Kwa wale wote wako na A and above, A minus, A stand, tutaanza leo hivi, tutawanunulia simu ambayo itatumika hata university. Kwa classroom you need an enabled phone. Mwanchumo ligiriria oroboti orukuru kaunti ya Nyamira na rugutoira aso mutimoko asensemo entangani yekiunga chinsa inye kurende asige kagitari getambe nkoira na tole eritogenderere kwemanya mange.
Gitwebe Technical Training Institute nigo ikurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusubwagachi abwasaba kwegeria ubwagachi bw'ikinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gusi obusoni bw'ekiyanga n'ebintu ao abu ase bari nambeyemo asugutwara machine chekerero nebindebinge nkwegeli bare amangana a beauty and hair dressing aigon kwegeli bare igoria pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwata computer nebinto ebinge by'okwegeli ICT gwetania skuru ndiyunsi era sorgongoroiga asamali tankuru kwa Alpato Maliba mwalimu munene Gitwebe Technical Training Institute serikali yakolire bya sana sogotwa institution igwecha saya asengencho etagete komenta uchusi ase abana bali bakole skuru ase isemi cy'obufundi nabo boliri moleta abana wachese skuru linde banyore system cy'obufundi Boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria iguriye chinguru cy'umuriro bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche n'iki company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya arts and short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitirine wizarega megeria yega nabo ondebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate numumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nikikotoka kilomita eyemoyoka kurwasomochi omogwawa asepare nene yilami yakoroikonge kogenda chebera inche Kennedy Mongare Ngaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokwaretiro mwana wa Gitwebe security gere guaranteed. At present, abana tuwate 600 in all the departments togoson. Na yonyolire kwaretiro mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Gitwebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanye mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo tokokora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video cheto boigo share nabasani amune amate elyo baigokie bemanye na wesemia tobase kweba turn on a notification bell yani ekengere elyo onyali kubagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekinakyo ekeunga kiamamogusie. Enyagitari ya HK International Medical Center nige gotoka imyomo cyobosongo nigo yakira sengenje yao nabo igo nige bwate abanyagitari bo bwato bumanyi bwigoro kigima abo bakora meremo yabo keboikeranu incheno manyagitari rini kemma obanyi korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo mochito bosongo Boigo, enyagitari nige bwate chi machines chingiya echichigo tumeka koringoria maroire ao asomo bero na mariogo onsi alioraganye ase obobwene bwao nabonta getogotanga senyagitari ya ituni gotogokara scanning yo mobero mogima yani tokonyoroka so umuntu bweke songo nga full body check up igonta getogotanga nigo tokorigere likorwa so motwe paka magoro inse twarigere the internal organs cha uchons pina kichigo function tokonyora chiri cha zero function abnormal twako amariogo
amarwaire bakorwaria ngamona diabetes gose oborwaire bwe sukari, high blood pressure, oborwaire bwe chinyigo gose kidney, asthma, arthritis, brucellosis, infertility in men and women, hormonal imbalance, family planning, uterine fibroids, oborwaire bwe stroke, prostate enlargement, stomach ulcers, chi allergies, cancer. Nonye no mochando bwa maino amaina ali ako na gusumbu anto bwata mariogo ya maino nto bwata mariogo ya marwaire yemeki emeki eri tichete emeki ngo tichere ya chikolento bokongwa senkoro igonga mariogo ali ago tichore emeki gosako igore emeki yagera manyinga atarabu yanto nyabwate nto bwata mariogo ali ago akorusia machando yechi joint chiri chikobuga borwaire bori tokorokanga osteoporosis na boro buno borwaire bochandeta abantu baito na boro bwa mariogo na aroro nkorigere ritore nonye na mangana respiratory system abantu mbarokonyora egekuba kiabo takonyara gutire getiro epilepsy na boigo amarwaire anda mange na inda mariogo ya nigo tokonyarusia ase chinse cheisikobu na bono USA mariogo na ari tokorusia stokoroka Los Angeles California eyere in USA na inde nkorustora mariogo anda ase chinse chiri tokorokanga Malaysia ayande nkorware India na ayande nigo tokonyarusi China asa mange bakire simi ase namba 0717176383. HK International Medical Center. Your health is your wealth. Mwanchumu ligereria karibu nande asensemeje ya kabereye kiunga ilio inkomanye. Abaiboli beskuru ya secondary ya St. Thomas Raganga iyo gotoka asiwori ya Bogusero imeye bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii nigo bakoliro kurubikana wika eskuru yu maiga y'umwana omutangani konyora grade ge deep lane asaboroki wa 13 engane yu nigo yabeire gekubage chimono egentukirira barabo kwemurunganiria amachibwa mabe asaboroki wa ababa bakurikia amatemo manene y'umwaka abwechiri 2025 Wikabono mworokia ondetayo ase oikire ase eskuru yo Dipon Asanya noroboturu Okon nogotera wekwaya etana komerana nonyeri tukelimo asogokora migerio egento gioka etogosieka rero bali mubatoka bana nigo abaiboli beskuru ya secondary ya St. Thomas Raganga banyara gwe sokia kubwatekana na machibu amabe abeteka gosoka ndata to mwana esukuru Raganga okoroko kwa romati yabanta bange tuachira nebiriro to bwata sengincho tuareta tabana baita banyore semya nkibaje gotokonya aturusi konda ime tuamanyire konyarika tuabareta baje gotosama je goturusi konda ime tuanyore nge tuabareta te baje gotubwate sikokora chikona egento kiato chandire Ragangiga abalimu barega bali gocha in time principle erega iga igocha saa 4 dikabwene tagocha mapema boga na isia abalimu mbabu atiboki bwako somia abana barega kurengana na baibuli abaiga nigo batemire gokora ensemo yabo yokonekia abana nkonyora bare amasomo abalimu bare school ye kochakire principal ama yane na bago tobekere school fees ngote matole tuwe kokoti tuamenyo kabagara tualigire tuareti ekara toko nyorongo mwana abwate I goto singa ito ebi banungu singa ingo chakera ngai polera ngai nane kurende bono egekore keiga nigo kia muturo mwe MCA we ward ya Bogusero Mheshimiwa Vincent Abuga oyubo igo ore mworo kigwo mokoro we skure yeiga no mwe MCA we area o sobo mwana bwa Kristo tingo kirina performance ye school more especially when it comes in school ya St. Thomas Raganga Secondary School inchono mwa MCA na somete umwako 1999 mpaka 2000 poskecho ni guto osomete gaenga kiyo oro mwalimu one of the schools ya Kisumu
anyorete B brain kuraganga ingakicho. I don't see the reason osengendo kigia change ninge kiarenge ngakie yogeta yoboniga. Ngakie yekere tu asomete ga none rap yoga njare ngor. Lakini boniga eskuru ntaite go tengere well equipped. Ekiringa ekenene kigikagire koreta machibwa mabe ase skuru yeiga chingaki yabetege konyora emini ya 2.2 asomoro kigwobo mutangani abwate deep lane no gutakura syllabus mapema wale form 3 kurende syllabus bakabire ne Kiswahili English ne sawa subject kichinda wale form 2 you expect these kids to perform well. Ngana yogo ichania neringa wetania miaka 15 nige skuru yeiga etaranyara kuiro mworo kigwa nonyono yomo ase university. Management ye skuru ya very poor. Tu abali mutobwate se skuru bako baredi by omo principal. Oberire iga kuru almost 2019 mpaka rero kurua gajite iga tanya ko improve skuru kurua gajita da ise minis ko konya kogenda nsikira ritu Wikachinsa isano na ibere chia mugaso mworokia ondete yokanya ukire skuru mine tinge principal iga nene gokwirara ganga enargo sabarere principal go jagira ritu ko liare nakogendera ta baise go tache skuru gaiga tutaide umwalimu agoja saine nande saa 6:30 kwa moroko gete nande ntutagete kumanya abarimu bari bagokora bube gaki batwaribaga na ntutanyara abarimu bagokora buya skuru yakete samigosi une minister tafadhali batochenjerie principal ye skuru na induti gatoreterwe principal ye skuru ni tore tofauti gosene base skuru yeteraga Kuripoteria egetaseni kia Gatembe kuruga sebunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii elianenkuru kwa Dipon Asanya Mbia mono Dipon Asanya ase orobotiruo Chiskuru korwa egwadi ya Birungu egotoka imeya Nyaribari Chache county ya Kisii agotema gokoribia ase chiskuru echo chiabere chikolikia amachibwa maya Murikito Wycliffe Manyara nigo ataragoika ase chinsemecho na nigo agutwariganiria orobotiruo asoboime Omwalimu omonene bwe skuru ya Kioke Friend Secondary School Ezron Sanganyi niga atebire buna ase omwaka oera nigo skuru yabete gekomenta eminisko kurwa 4.1 gocha 4.66 ase yerete abana 10 e university nase rituko ria rero ase abana baria baisokia na Colchester grade 10 nigo bare 15 omwaka oyo sofa abana ba grade 10 bachire bari potiria ange 15 iga to expected to approve 135 we want to expected ingo nyako report bare day school ni na bukanya bari to kulitanga ni bako nyako changora we are expecting go chabale dola rusop KCSE abana mwako yara tema temu ya sokete abana baite 10 gichi university school ke bwate mini score ya 4.66 improve to mini score ya 4.1 ya 2024 Nase skuru ya Birungu SDS Secondary School eyo ekoragwa amono mwalimu omonene Tom nero yakoria buya korwa ase minisko ya 1.8 mpaka 4.1 ase grade 10 rero nigo baba liki abana 30 na babere egati ya baria eserikali ebatomerete 50 nomo noyomo na jitega enrollment ya lengense sana performance ya lengense mono eminia ya na nyorete ya lengense 1.8 tuwatira na community na balimu na office twanyikiri 4.1 na kubwatana nayo ntwekaransete tukabanga na balimu tukabwatirana ntogenderete tutete sigiki tonyorenga abana bange baetire nande ntogenderete kumarket school yaitu na bana lochinga etibi ya Gatembe yakorire gasingia sana asoboje se school rero tuansire kolisiu abana ba grade 10 school yaitu yakora bia samate mwalia 2025 mini tuaru previous year 1.8 want wikire 4.1 school yaitu ya Eruchi pathways STEM social studies sciences sports mbaroro ba very received ntobwata facilities kisaine tuarosali kubaka ICT modern equipment courtesy of Safaricom
igo twaganirie abana bari basomera computer bariganiriwe kabisa. Nase skuru ya St Andrews Irondi Senior School omwalimu monene oyo obaga kubekwa ase omwaka oria omutienyo kianda Clement Oduol nere ase emitienye meke aberete na abana abo bakora amatemu nigo basugumana nabo egekogera buna mbarenge gocha skuru matuko onsi na bakamenta eminisco ya 0.7 igoro aso mwaka o 2024 nabo igo nigo atebabuna nigo atemete agakeia chi ekiokonye chibuchete buna bono aso mwaka o 2020 buna bono aso mwaka o 2024 nigo chi chiarenge isano nemo na aso mwaka o 2025 oyoerete ekero asoete nigo chiakete mbaka AEAMO 37 candidates that we presented for KCSE 2025. The 37 students, when I came, 7 were not coming to school at all, and a few were on and off. We had to go for some of them, talk to them to convince them of the need of coming to school daily. We did. There was some improvement. Unfortunately, about 2 are sick. They were very sick. And they only came to do exams. Nase skuru iyo ya Irondi nigo bakagerete abana emerongo kianda nase baria baikarero nigo barenge 10. Chisukuru echi chonsi Irondi kioke amona birongo nigo bababoririe ebinyoro bibyatainene banyare ko batomera abana egekwera bono bebangire aso mwaka oyo buna ngochi gokori barebuya kurwa birongo gwati nyali bali chache Kisii County nje Wycliffe Tyson Manyara Kingo Reporteri Getembe. Mbia mono omurikito Wycliffe Tyson aso gutwariganiria oroboti oruo nabo igaba gambi ebakia mukama division eyuere Masaba South Sub County ase bunge ya Nyaribari Masaba nigo litukuria lero batwari barasenene kumanya abagambi abaya abali bonsi babekwa nabo igo oyokini wa ekirugo nigakorekana sinsemo yekinyorugia friends ase bakwanira chiskuru ebinyugwa bitancheiri amaliogo yogotindia amo Nobolendi. Samalita Ankoruka Philip Magutubasweti, Senior Chief Masaba Location. At the same time nashikilia cheo cha ACC sababu hayuka alienda kwa mafunzo ya hali ya juu. Leo hapa Friends Market tulikuwa na mkutano wa kutambulisha machiefs wapi ambao waliajiliwa na mwingine ambaye alipata promotion from assistant chief to chief Nyangonda location. Wa kwanza kutoka upande ule mwingine ni Dennis Mogaka Aberi ambaye aliajiliwa kama assistant chief Chironge sublocation. Anafuatwa na Simon Nyambane assistant chief Kegogi sublocation, and the third one is Keva Nyagako Bare ambaye alipata promotion from assistant chief to chief Nyangonda location. These are other chiefs. Chief George Morara Morike, Chief Mogonga location. Assistant Chief Evans Nyaberi, Masabo sublocation. Assistant Chief Postin Aminga, Mochengo sublocation, and Assistant Chief Clifford Ondigi, Moweko sublocation. The team together makes Kiamukama division ambayo inasimamiwa na ACC Caroline Chepkoril ambayo kwa sasa ako Baringo kwa masomo ya juu. Twakwaneire amang'ana igoro ya abana koenda chi school unabonere ngakiyoko soya abana ba grade 10 abayibori twabahimisire bang'ang'ane kuira abana chi school because serikali getagetekero mwana agenderere na masomo. Twakwanira amang'ana ya illicit prius abana inchi mbaralamika aseng'encho abantu rero babeire bakonywa marwa na kubeka amariogera unnecessary.
amaru narororo yekenyoro taraera na ayande narororo ayatokoruka second generation yagutoka ase chibachito okonyore vijana maambi banyule noe nabo ndi chipikipiki mbali gukora biashara ebyo nokorama na gukwana mang'ana atabwenereti saidi yayo aba nainchi ebarwa ogwakikisha ng'a nkobwate sibara abageni abaiga abachifu ababageni egasi yabo n'abachifu kutoka upande wao ebateba barabuna abakoli emirimo ba mwananchi watawashughulikia vilivyo bakole emirimo kulingana na mujibu wa sheria na katiba ya Kenya. Towakambuya mona serikali yeito ase ogochasa mabenga yakonyatigarite aba assistant chief atarengororo no mu chief bono iga yabekirwo and at the same time ribagali yatigaire aso mu assistant chief asugete korugeta sub location yakabo mu chief na aruto gusaba serikali li advertise wango tonyore egretobe full house ase kiamu kama division. Naboigo esegeto nigo yarurwe gochase aborokiwa kubwatira koboko chikosi cha maboko elio chichikobakonya asa matukale busyo naboigo gwekinia ase amagimabo. Amatuko makegaetire korwa chingaki chokobwato kwa machibu yekirasi ye 12 no mwaziri wechisemi umusikemigo sogamba aborokiwa nigo chingaki cyo bagendere gosegetwa kubwatira koboko chikosi chamagoko libacha gwekonya asa matukale bosyo abange bakomajikorora amatemu ali gakorirwe enyeko konyore grade kerikere getakwire university kwa manya konyoro koigubobe kwa ranga onu bugima bwa wachire koera ndete ko wene keringa obugima na bo wa chief chi target chiao berenko biao wate senseye wetera chinchira chinyinge ayankorengana no mwarimu munene weskuru yokoena na megelio yobubundi yariragia Paul Makori uyoteba abona chikosi cha magoko nchire no buyobonge gati yabo chibwatengeria ichitarro na chikoena na libaga lyogokora emirimo hasi getambe korenganigwa nechinde bari barorire Kenya buna bone genderete ko baiga egentu gitakeire mono imaiga ya Kenya na insiko ya Kenya chinse chiri cha isko na chiskill chiri chokoboko chiri montabwate na chitakire mono kegera chierie chyo abantu barachitamire mono batatagiti ko somoro batagete chigasi chiri bakobeka chi bakogenda chigasi chiri chia aguchikorikwa okwana chinga kicho nigamenta buna aborokigwa bado nkonyora bali libaga no musingi muya bukugendereria masomo abo no nyengo cha sibirengo bigoro oteba na kurwesegeto hasa aborokigwa balia banyoreta machibu abo eikieta abuna utanyore grade uche university taliororo omweli bubugima buno morokigwa haise kwebwata buya na bago ikirenia chindoto cha ya sobugima na ndi chikosi chechi nabo gokora kurwa ekigwango keria inse kapisa ogendereri kirito koroka nga level 3 ogende level 4 level 5 level 6 oikire omwelio degree eri gwatagete na ndi nabo gogenda nonye PhD kurwaroro na gwetania gwo igokoegwa obumanyi buri boraga konye ukomenyera maisha onspi ikitebwe kaini kelio gocha kogenda ngagogori kwa kwaritaya kore miaka 60 lakini yekekere kwa kanyorire igokogenderera gokore gasi emiaka yawe yonse baka sitinguru cyao cikoerera nkurubuterega taseni kyagatembe korega se county ya Kisii eliterane nguru kwa Daniel Untiri. Mbia mono omurikito Daniel Ontiri asogotwariganiria roboti uru anenkuru aseliragia mancho murigereria roboti uru na rorogoto ikyo mwali bwa mangana itama ya chinsa inye ngwakire mbia mono ya bene asengencho yo wancha kurigereria Getembe TV emeroberio au na baigo kiunga tobatiranire nere Wilson Makori kurugalia sensemo yebimanyererio kurwasichi kamera nigo twarengenere Wilfred Matundura na bogo yolikoenekia eliogine chibicha bya wikire akoro ku Mike Willis nchani gonkoro kwa Ruth Kemunto
twara boligere borobia twara obotko borobia wekalit kuria ankyo. Gitebe Technical Training Institute nigo ikurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusubwagachi abwasiba kwegeria ubwagachi bw'ikinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gusi obusoni bw'ekiyanga n'ebintu ao abu ase bari nambeyemo asugutwara machine echekerero nebinde binge nkwegeli bare amangana a beauty and hair dressing aigon kwegeli bare igori pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwatachi computer nebinto ebinge by'okwegeli ICT gwetania skuru ndiyunsi era sorgongoroiga asamalieta kwa Alpato Maliba, mwalimu mwanne Ogetwebe Technical Training Institute. Serikali ya koliribia sana asogotoa institution igocha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase isemi cy'obufundi nabo boliri moleta abana wachese skuru ye linde banyore system cy'obufundi biamon boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria igoriye chinguru cy'umuriro bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche n'iki company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitirine wizarega megeria yega nabo ondebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate numumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nikikutoka kilomita eyemoyoka kurwasomochi umagwawa asepare nene yilami yakore konge kogenda chebera inche Kennedy Mongare Ngaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokwaretiro mwana wa Gitwebe security gere guarantee. At present, abana tuwate 600 in all the departments togoson. Na yonyolire kwaletiro mwana atuare skills tokonye Kenya yetu. Asamange bakire simi ase namba 0713985300. Gitwebe Technical Training Institute, skills for self-reliance.